Aparadima Rabata Kadukama Paramigurta Maritima Hita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di perbadia na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Marlas ni roha mahamu rab dohot Jerusalem, jala marolop-olop mida ibana sudehamu, aleakana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rab dohot ibana sudehamu, aleaka na marsak roha mida ibana nasalaon. Las do rohaku diakka na mandok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anakmu nasasadai. Dileho kodo ibana humoko pami mamorsan dosa nami. Sahat tuhau na pinarsilangi. Sai patuguma rohanami. Asa unang ganggu rohanami maka porsiai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madili hami alani dosa nami. Alai asa posi tuturohan nami. Di asin roham na godangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan ni rohami. Amen. Mari demahita.
Tatangihon ma pati ni debata na tersurat di buku sada Yohanes sada ayat pitu. Alai molo ta parangehon hati uron songon ibana na di bagasan na tiur saur dohita sama hita jala di payas mudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian debata lahu mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amen. Marede mahita. Tato potima dosa tanagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu na sohatu dosan sitopan asana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akana hulahami marhite sian pangalesion nami di patikmu. Ima marhite sian hatu tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangoleon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situ tudoho na uhum hami alani dosa nami i. Alai na tarsol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami ale di batanami. Pardenggan bahasa jala paris roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai se sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di perbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami manguliho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan nguluan na sorasuda. Na pinar bagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Jehovah. Nunga diarsahi hoau marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatom. Ahu tutu. Ahu sadiri manelesai yakka pangalosim alani hadirioku jaladangbe huingot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita. Asa
Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion ima di ayat sian sada Samuel saplonom ayat sada rodi ayat 10 tolu tajahama marsikat sorin. Dungi ninna Jehovah ma tu si Samuel. Sadia lelengok ko marsak taringo tu si Saul nang pola hubolokon. Asa unang beraja ibana gungonggom Israel. Gohima sahamu do miyak jalalauho neng suroku ho tumopo si Isai isi ni Bethlehem. Ainungo pilih diahu sada sian aka anakna bahen raja. Dumini nasi Samuel ma sohong dia balaka putisi. Ai bebioni si Saul ma beritai. Jadi bunuhna ma au. Dumini na Jehovah ma. Anak milogi sada. Jala dohonomu ma. Lau mamele tu Jehovah doau ubay. Ikon piomu huhut si Isai tu pamiliani. Dungi ahu pabotoho tuho manangaha si bahenomu. Ikon miahamu diau manang ise si dohonokku tuho. Dung dibahas Samuel nadok Jehovah. Jala sahat ibana tu Bethlehem. Jadi tarsongot situtu maaka situa nihutai. Maju pakon ibana huhut didok. Hatta hademau nawanam inaron. Dungi ninna ibana ma hade mahoddo lao mamele tu Jehovah doau mubahen naro manguras mahamu asarohamu dongaku tu pameliani. Dungi diuras ibana masih Isai dohot aka anakna laus dipiona sida tu pameliani. Jadi do masuk nasida diberi ibadah masih eliap. Gabinina rohanama. Ondo roha semang dicolo di Jehovah. Alai didok Jehovah tu si Samuel unakko mamereng turupana manang tutongam ni dagingna ainunga hubolokon anggo ibana ai dada marguru tu parnidaan ni jolma yang go jolma rupa do nani idana alai yang go Jehovah roha di bagasa do ni idana. Dungi di jo si Isai masih Abinadab. Jala didokon ibana mamusian jolo ni si Samuel. Alai nina si Samuel ibana pedang napi nilai Jehovah. Dungi didokon si Isai ma si Sama mamolus alai ninna si Samuel musema ibana pe laos naso pinili ni Jehovah do. Jadi Samoni didokon si Isai pitu aka anakna mamulus ya jolo ni Samuel. Alai nina si Samuel matu si Isai. Dan adong napi nilai ni Jehovah siang asidai. Dungi ro museha tani si Samuel tu si Isai. Holano do akanakmu dungi ninna ibana ma. Tinggal dope yang go siap pudani. Jalaida ma marmahan biru-biru do ibana. Jadi ninna si Samuel ma tu si Isai. Suruh ma mangalap ibana. Aidang tagamun hudul hitalau mangan da joloro ibana tuson. Jadi disuruh mana mengalapi ibana. Alai tararado dagingna, uli doho trupana, sorur doro di panailena. Dungi dina Jehovah mah, hehe maho, yahi ma ibana, hai ima ibana. Jadi dibuat si Samuel masahan permiahani, jala dimiahi ibana di tonga-tonga ni akahahana. Dungi songgok ma to dini Jehovah tu si David, olak ni sadari doho tujuloanon. Dungi borhak ma si Samuel lahu mula turama. Ima sahatna martua do aka na tumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amin. Mare de mahita.
Saha tidak maha porsiautai songen nahina tidak ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria nagabe-gabe siato di porbadia adorang suha berbuat ido Tuhan mau mengabai pengumuman di sinatus nama terpajal lebana di au benar silang tuat banu toru namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo mahundul siamun di bata Jehovah manai pargu guna suhatu dosani isimai bana sogo tanoon mangumi halak na mangulu doho namate au porsia ditode perbadia jaradong sadauria uria topan ya akhlak Kristen akna dia doh di sandosa doh dihatai na mandok ulak mangulu sogo daging ni halak nong mate doh yang maluan nasora sudah amin. Tabegema korsian paduan suara kantate.
Tabegema titing namasa di mingguta sadarion. Horasma dihita saluhutna. Titik kuria Manang Warta Jemaat Minggu Letare tanggal 15 Maret 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Neng songonima marsinodang palitomuna di juloni halak, asa diida aka pabahena muna nadenggani. Asa cipuji nasida amamuna nadi banua gijangi. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan muliakan Bapamu yang di sorga. Matius 5 ayat 16. Titing nomor ragam. Naparjolo di mingguta pukul sia 30 sadarion. Namar jamita di tonga-tongata Ima Amang Padita Huta Ayan, Sekretaris Jenderal HKBP. Napaduahon pajak konon ruas parguru mulak tuhuria. Di mingguta sadarion di parmingguon pukul 10.00 WIB di Patupahuriata do pajakon ruas parguru mulak tuhuria ima keluarga Amang Sihar Martua Pahala Parulian Nenggolan Inangi Peni Indrawati Dungjolo Madalani Obas Parguruan Nasida pajakonon di Patupa di ruang konsistorium Niuluan ni Amang Padita alamat Nasida Sian Jalan Tanah Merdeka Sada nomor 40 C RT Walu RW4 Rambutan Ciracas WEK 12 Sentek Manunggal. Napatuluhon seksi sekolah minggu Tolu titik sada. Pada minggu hari ini akan dilaksanakan rapat pemilihan pengurus seksi sekolah minggu dan ketua rapat guru sekolah minggu serta pendamping sekolah minggu periode 2026-2028 dimulai pukul 11 WIB bertempat di ruang Matius, Gedung Serbaguna, kepada jemaat dan orang tua sekolah minggu yang rindu melihat dalam pelayanan sekolah minggu diharapkan untuk hadir. Tolu 2. Pada hari Minggu tanggal 22 Maret 2026, ibadah sekolah minggu bersama orang tua dilaksanakan dalam bahasa Batak. Tolu titik tolu. Pada hari Minggu tanggal 29 Maret 2026, ibadah sekolah minggu dilaksanakan satu kali, masuk pukul 6.30 WIB, Bapata bertempat di ruang Matius, dan Balita sampai dengan kelas 6 bertempat di ruang aula. Dan setelah ibadah dilanjutkan dengan pembagian kelas. Napaupaton seksi remaja. Pada hari Jumat tanggal 27 Maret 2026 akan dilaksanakan pemilihan pengurus seksi remaja dan pendamping remaja masuk pukul 19.30 WIB setelah selesai PA remaja. Napalimahon seksi pendidikan. Sesuai dengan program penata layanan tahun 2026 di bidang pendidikan. Pada hari Minggu tanggal 29 Maret 2026 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan acara ibadah pertangyangan memberangkatkan siswa-siswi yang akan menempuh ujian akhir tahun ajaran 2025-2026 masuk pukul 13 WIB. Napau-napon ucapan terima kasih. Marhite titingon huria pasahaton mauliate tu seksi perempuan ni huria napatumahon pelatihan merangkai bunga jala laos di pasahat tu huria satu set bunga altar di Parminggota Sadarion.
Songonima titing namasa di tonga-tongani huriata di bagasan nasa minggon, akka titing na asing, bui ma tajaha di lebar titing na dong di hitabe, sai di pasu-pasu de batama hita di sude pargumiton ni ngoluta. Horsma. Tabegema korsian lansia. Gak dapet. Coba dapetnya.
Maret de mahita, los di som mahita, papungu pelean kantong sada A, dohot kantong sada B.
debatana sumurung sian salhu naroha. Imana mangaramoti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hatani debata naga bijamita di bagasan minggutta sadarion. Ima sian Efesus 5 ayat 8 110 opat song nomalido disi. Aina hulum do hamuna jolo alai tiurdo anggon waing di bagasa Tuhani marparange mahamu songon akka anak hati uron. Aina sahabasaun dohot hati goran dohot hasitongan ido parbueni natiuri. Tak kasih hamu mamanang dia lo meni rohani Tuhani. Unang masaur hamu tuak ke ulaun hahulumun na suada parbuena. Picangi hamu ma akka itagunan. Ay gari manaringoti na niulana sida dinabuni gari hailaudo. Alay gabi patardo isaluhu na tino ruar ni na tiuri. Ay nasa naong dipapatar tiurmay. Di baheni ninnado. Tersunggul maho na tarpudum. Jala hehema sian akkana mate. Gabe sodangan ni Kristus maho. Soni dosa na. Horas madita salutna. Saat ita salutna tabi nyopi pursa kabipi. Jala tangyang na sa tuktong do lau makokop hurian. Hami pardita rikson mga puluh tayat. Tongol di baga sa perdalanan. Mga lintas yan ingananon. Lao manatap akadunga pardita. Alay laos di pangido. Asa pasato berita nauli. Bapak ibu semuanya apa kabarnya? Baik. Ido teh. Tohodo. So, semangat kita merdok baik. HP nga naik, mulai ra aka hargane aka situron. Mulai naik. Mulai. Sudah mulai ada yang cemas tentang kebutuhan BBM. Wah, budung taberenge kekhawatiran ini. Baik dope. Baik. Todo. Satu kenai nunga bulat tulor bulan onom nama nggak mulai robo buat sakuta pamuli hoburon dok kita dain las. Seragam tu si merseragam di dan damu se. Sedia nutupak tu si dua kanasi. Baik dope. Mulai ate. Mulai mama mengkar ruang kuliah muse songon nutup pudo baru pilih mulai nutup berwi. Aka enak kon. Pabor hatto nih. Neng liburan lebaran musim non adong musim manon na mulak. Ongkos musim tu si. Mulai manon musim sari onot ton dua karagam nasi. Baik dope. Mulai hati mah. Asal mah baik teh unang songom masa baik nur di baru. Di foto hamudo baik nur di baru. Asal bapak senang nene. Bicara abang sek jeni pokoknya boleh suku baik mah hita marsi foto di bagasin na. Ida manginangate alai. Denggam alus nasongoni tadok amang inang di bagasan nguluta alai dok ma di bagas roham Tuhan hodo maboto paru kilokku odo nagin waranna mekel di siapataran tangis di siabudia tangis somatu Tuhani di boto hodo utangku ali Tuhan utang lau pabur haton anak koku nasi kolai amat pada ngapala di boto sedia na hutangi ibadah maboto sude gaji na amat ta unggodang do tu pardongano siat tu keluarga ninna da jujuk do masa songoni ugoda kebeng ni amat tay baladjo na satu ibana tu pardongano na tu sigaret na tu tua na siat tu keluargana gudang doi alai huhamolate hodo Tuhan ise na makjalo di bagasan monate naotiki
gabi boido tuk ala didongani Tuhan. Ala memang ikom mekel lo hita amang inang di jolon si atoropan. Ikom minardo per 4 tahun di bereng aka anak kota do akai lakota. Bahwa kita harus menjadi inspirasi terhadap motivasi perjalanan hidup. Unang terida na marharukut guk aka pergumulan. Asa semangat akan dari humaliak kita. Lau madalani akan nguluta. Holat Tuhan itu nama boto parukilokku. Bapak Ibu semuanya, apa kabarnya? Apakah kita baik-baik? Kepada Tuhan, katakan, bantu saya mewujudkan kebaikan ini. Ido amang inang na ido kena anak di bagasan hati urun. Aina holom di hitana juru. Dina holomi. Orang yang berada di dalam kegelapan. Ketika dia sudah diangkat masuk dalam kehidupan yang penuh dengan harapan dan sukacita. Maka hidupnya tidak akan menjadi orang yang bersungut-sungut. Debata. Na parjolo sahali olo debata rotu portibion. Na mangolu di bagasan haolomon jolmai. Lahu dibuan ibana masuk tu bagasan ngolu hati uron. Ditinggal hot debatado. Hamulion na marhite-hite Kristus Yesus. Manobus jolmai. Asaboy jolmai malua. Debata na olo gabi jolma lahu majolma no jolma di jolma. Asa tarjolma jolma itu jolma na asing. Menyadarkan sikap kemanusiaannya terhadap manusia yang lain. Itu adalah tanda-tanda orang yang hidup di dalam hati urun. Bolo didok naki ulak ko sayolan na dinaholom. Ay naholom pinadha mo na jolo. Sonari dunga di bagasan ngolo na gok hati urun. Tada ni jolma na mangolo di bagasan ngolo na hati urun. Dia akan memanusiakan sikapnya terhadap manusia yang lain. Tidak melihat manusia yang lain lebih rendah daripada dirinya. Marparsaoran. Mardongan. Mardomu. Mangargahon hajol monidongan. Unang terbang rajumi dirim. Lobi siana patut. Sahira iba no pistaran. Iba no moto sian iba. Dadai. Imana parjolo. Narang ditarengot itu hita. Molo didok. Mangulu mau di bagasan. Natiuri. Namangihuk muse. Ketika ajakan untuk hidup di dalam kebenaran. Ngolu. Na meninggal hulahulumon. Kita diajak untuk bersekutu dengan orang lain. Mangargaun hajol monijolma. Gabi mardongan. Itu berarti kita harus membangun komunitas yang baik di tengah-tengah gereja dan juga di tengah-tengah masyarakat. Debatana olo merparosaro do jolma, latar belakangna ima alana holong do rohana tu jolmai. Hita pe, bolo tohodo hita si sopa debata di bagas Yesus Kristus, ikut do taholongi dongata jolma. Sikap orang Kristen yang benar sebagai tanda-tanda daripada mereka yang hidup di dalam terang firman Tuhan yang telah meninggalkan dunia kegelapan. Dia menjadi pribadi yang membangun masyarakat. Dia menjadi pribadi yang membangun komunitas. Dia harus membawa gerejanya untuk berpartisipasi dalam kehidupan bersama. Bersosialisasi. Berhidup, berbangsa dan bernegara. Oleh karena itu gereja, orang-orang Kristen harus menjadi berkat bagi orang sekitar. Harus menjadi berkat bagi bangsa dan negara. Ido na gidwaranna ngolo ni akka anak na tiur na kingani. Buah amanginang. So tung bobad do ngolutta di akka jol manasing. So tung bebeddo pangalahota di dongat tubutta. So tung dohita boban di tonga-tonga di punguan kur nata donga dayuton. Anong na merasa dirina beban di tengah-tengah di organisasi na diuton. Dipikiri bime di bagas roh. Ate. So tung taripu au pahlawan do di pungan namin alino kan boban do dihaminin na. Dahil amangina dulu jujudi anggo berita na maputak gabiri duga. Bolo hami di puan nami songonon dung di takasan. Namalasan ni ro marguredin na do.
Mula markuret di dang roy, ali bolu maret di hamikur hari minggu ni ugu musema suarana. Salah musema gawe meile iben na muse. Boy lo masai. Oleh karena itu, yang dimaksud dengan hidup terang, dia harus memberikan dirinya bermakna bagi orang lain. Di bata apa song lido. Hidup tak dan mangoli di bagasan hati uruni. Bahwa hidup kita ini harus berfungsi, bermakna bagi orang lain. Dan setiap orang Kristen harus menyadari bahwa di dalam dirinya, di dalam apa yang dia miliki, di sana ada hak orang lain. Dan melulu holan harta tasandiri, milik tasandiri, kesuksesan tasandiri. Di sana ada hak orang lain yang harus kita berikan, yang harus kita sampaikan, baik melalui gereja, baik melalui masyarakat dan paradaton. Bolo paradaton kan memberikan diri, memberikan waktu, hati, pikiran, juga pabahenan, sinamon, arta, boras, ngulu, sipirnitodi, dilehon. Tidak asik dengan diri sendiri. Itu ciri khas di jolma nama ngulu di bagasan hati urun. Ahmad Dana na dirubi de bata hita lahu mewujudkan kehidupan bersama nakingani. Songon indikasi ni na mangulu di bagasan hati urun. Debata narosian harajon na Banua Gijang. Naulo ibana gabe jolma lahu majolman hajolin majolma. Asator jolma itu jolma nasing nadongan na jolma do jolmai. Songon dapur hati ade. Eli menarik do kan? Gabi murado atau satta, aido jojo na gabi masalah, na egoistisi, na individualisi, itu adalah suhar-suhar nih, ngolu di bagasan hati orang. Kita lihat Tuhan itu, dia meninggalkan habang sauna, merendahkan dirinya, kenosis ibana, mau menjadi manusia, ditinggal honi ibana hade batahunna, kenosis pengosongan diri, diisi tu ibana hajal monde baru. Asa boy bana dos dohot donga jolma. Luar biasa itu. Adong do hita nawolo meninggal hon habok kaunna. Peradapanna. Gulang do na suli kan. Hola rotu soppe tu gerejo ngapitor markipas-kipas. Kurang dingin nene. Boy do masay. Kurang sejuk indah muse. Boy do masay. Audang na madok na somertodi. Tetapi bagaimana sebenarnya kebersamaan ada risiko. Kebersamaan ada risiko menerima suasana yang berbeda. Kerelaan hidup kena kenosis. Tuhan mau meninggalkan zona nyamannya. Dia datang ke dalam dunia. Bahkan risikonya mati. Bukan hanya suasana yang tidak nyaman, tetapi dia harus kehilangan nyawa. Dia mau. Itu daging warnai. Dia luka-luka. Ada bilur-bilur di tubuhnya. Dia ada hola pamatang naon hacitan. Todina pe disiksa do. Disangkal ibana. Ay tohong toy. Dang anak ni dibatai. Hamu mau jusuk kena manginang. Bolong idokok kamu. Buru turus dua. Tak tohoy buru turusin. Hacik doroham. Hacik doroham. Marga situ meang doy, dak situ meangi, nalilu di inna, hacit doroham. Tapi iring jo, sederhana dohi tama mereng, bagaimana sebenarnya pelecehan terhadap keberadaannya itu ditulak alai. Dia uhun ibana do sudinai. Asa takas panad daun di jolmai, di holong dot asini rohani debata. Nah tu jolmai. Lalu dikatakan, jika Tuhan telah mau menjadi manusia untuk membangun relasi kemanusiaan di antara sesama manusia. Tuhan itu sangat bertanggung jawab. Diurupi dohita lo majolmaun hajolman di jolma. Diurupi dohita lo marparsauran. Diurupi dohita lo patupahon. Menguruti misi relasi yang dibangun Tuhan terhadap manusia. Marhite akana persea. Sudah akasitu Kristus.
lului ma ale-ale marihiti-hiti mamun lagi duki. Asa moludun suri marsogot parsidoto di haraja Banua Gijang. Didok di buku Lukas. Ikatlah persahabatan dengan menggunakan mamun yang tidak jujur, supaya apabila itu habis, engkau menjadi peserta di dalam kemah abadi. Banyak orang akan bingung dengan nats ini. Bado baenon mangalului ali-ali marhiti-hiti mamun lagi duki. Orang yang singkat berpikir akan berkata seperti ini. Dia maksudnya mana ko meiba hasilnya tina koon, babinai malahu mangalului ali-ali, binam magabi tupak, binam magabi pilihan. Banyak orang yang berpikir seperti itu. Ikatlah persahabatan dengan menggunakan mamun yang tidak jujur. Supaya apabila itu habis, engkau menjadi peserta di dalam kemah abadi. Mangalului ali-ali, marhite-hite mamun na giduk dido. Amang inang mamun na giduk, harta yang tidak jujur adalah harta yang menjanjikan kehidupan, tetapi kehidupan yang dijanjikannya berakhir. Tabotaro takas na didok na arta na giduki ima pangkat jabatan perbinotoan artata hepekta tanota usahata semuanya ini adalah mamon na giduk ay saya heran na dijanjion hamorataido saya na dijanjion keberhasilan taido bahwa kita akan mengalami hidup yang panjang. Memang mulu gudang artana saya hirana terjamin dongoluna holam marsai tiba na bui marubat tu penang. Bolong kami tong apalagi bahwa marsai ngat detungon mahal sedia menutangan inat tabololai batu penang endaruan iba alai dia kana sikop artana dan mabiar ibana tu ibana dunia ibana dengan menggunakan seluruh kecanggihan teknologi medis dia bisa capai harta menjanjikan kehidupan. Bisakah harta menjanjikan kebahagiaan? Bisa. Saya heran dari janjian harta dijanjikan rasa sukses itu, kehidupan ini terhadap mereka yang sukses, terhadap mereka yang beroleh harta dan kemewahan dan lain sebagainya, pangkat jabatan, tetapi manang BHP tipu ni pangkatna. Nah, mulai manang BHP godang ni hartana, manang BHP godang ni salhut na hepengna, manok tong dongoluna, mate do, di sido ibana giduk. Di situ dia tidak jujur. Dia seolah-olah menjanjikan kehidupan. Ternyata dia hanya memberikan kemudahan-kemudahan. Memang kemudahan mendukung kehidupan. Tetapi kemudahan yang mendukung kehidupan tidak akan pernah merealisasikan tentang keabadian. Walau sebanyak apapun hartanya. Tetapi banyak orang-orang yang kolek karena harta, pangkat dan jabatannya terlena seolah-olah dia tidak akan berakhir hidupnya. Ale Roma de bata songon dari Bibeli. Ho namora naoto. Dedok. Sonang mahoto diku nunga suksuk be artam nenai. Ipudumi bana martanai Roma de bata. Ho nao namora naoto. Pejabat natung macai mangargahon lebih menjunjung jabatanmu. Pemikir natung macai persea tu pemikiranmu. Ho namor bornginon marujung ma ngulum. Tidak ada jaminan. Atok tu dia do buanota artata, pangkatta, jabatata. Sudah akan ada dapat di bagas ngoluta di Portibion. Tu dia di do. Mangalului ale-ale. Jika orang semakin bertambah hartanya, maka harus bertambah sahabatnya. Itu anak-anak terang. Jika ada seseorang tambah pangkatnya, tambah pengetahuannya, harus bertambah. Ale-alena, lului ma ale-ale, meriti-hiti mamun dakiduki. Artamu, pangkatmu, jabatanmu, parbilotanmu, semakin bertambah, harus semakin bertambah para sahabatmu. Alai gudang doa manginang lam tabba akka odeng lam moru ale-alena. Gudang dui? Gudang.
Taba pangkatna, taba perbidotanna, moru ale-alena, lamaul Jepangan, lamaul di mana ditoba. Sedia hamun hari Minggu, songona sutarida hamun 2 mingguonin. Ibadah, dapatan rezeki ibu tom. Jadi sian kater insentif na dengan ala dengan pemasaran na. Jadi manormo bili botom. Los mardalani mahami tu puncak. Ido banda somar minggu hani. Taba artana putus paralelionna do debatana dohot donganna. Pola 2 minggu, imatong tiki minggu per jolo holak kami nasaripi jolo lautu puncak. Tiki minggu per 2 hom babardalani hamu se dupungan inan isi gay muse. Gabe moru. Tiki minggu per 3 hon bahamet tong nasa lingkungan muse merayakan inna. Boy do halak lam tabar tanda ale moru parsauranna. Indikator-indikator do loh benak ingani amang ina. Alai dia kena dalam tabba ale-alena. Songon hataridan nina tabba pangkat parbinuto dok kanasi. Tarida may marhite tingkat rutinitas na pajupang do debata. Di tonga-tonga ni ulau ni kemasyarakatan. Bukan pribadi yang anti dengan budaya dan paradatun na positif. Bukan menjadi pribadi yang anti terhadap komunitas-komunitas dan tingkat kerepotan-kerepotan di gereja. Ay hita, rosnya kay bibiyon, bolosongan na lampis tarhian, lam di sederhana ibana do gereja. Simplicity, inna, rosongan na jago ibana lo simplicity. Di sederhana kamat panggereja namang, unang maralitali na. Sabtabi, huria don, ikong gencang maralitali do. Di batapi takas di. Di tonga-tonga ni na maralitali, jolmai, di siyo do ibana mga jutorus. Mau kita sederhanakan, lihat perjalanan 40 tahun. Dari yang tadinya 40 hari, itu fakta. Tuhan tetap mau mendampingi, merungutungu terus bangsa Israel. Sian tanah Mesir. Di zona sidan habani. Marhua mehita Musa di perjalanan ngatung macai tabo Mesir. Tung tabo di si godang hamajuan, godang aka entertain. Godang di siaka janji kehidupan. Masuk may batu tano, naso takas no pe binoto. Marungutungu. Ujung nak kena marungutunguti, laos mati di tongah dalan, di tongah ni situasi di parungutunguton lah. Olan akan tubuh di perjalanan itu na satu tano kanan. Dok matu sih, disimpel kau pe Tuhan ni muma. Disederhanakan memu. Dong ulun spiritualitas. Dan kita berada dalam bentukan seperti itu. Bahwa beriman, beribadah, bersekutu dengan Tuhan tidak bisa disederhanakan. Cukup ma Tuhan holan au dohto. Anggo nasi unak pola surau iko marsaur daina. Ini mah sederhana. Olo hita. Artinya jangan pakai hamajuanmu lahu maniga hubunganmu do debatam. Lahu maniga hubungan idongamu do debatam. Hido tad dari nama ngulu di bagasan hati urun. Aina hulupnya deh tanah julu. Sonari nunga di bagasan hati urun nakingani. Sederhana doa manginang. Naneng dohorota marhidi-hidi terpuki. Jika kita dulu adalah orang-orang yang tidak peduli dengan sesama, maka salah satu indikasi daripada orang-orang yang hidup di dalam komunikasi anak-anak terang adalah menjadi pribadi yang berpartisipasi membangun kemanusiaan. Iko songoni mahita. Unang gabi sisogo hadiriot tadi tongotoni masyarakat. Ikut takas mamar perbuih hita mangalo dirita manangnya kon berinteraksi. Dan jika kita ingin membangun komunitas yang baik, perkumpulan yang baik, relasi yang baik, masyarakat yang baik, maka kita harus membangun pribadi yang baik. Karena setiap pribadi yang baik berinteraksi dengan pribadi orang yang lain yang baik, interaksi itu disebut sebagai relasi sosial, ido komunitas, ido masyarakat, interaksi di antara pribadi-pribadi. Alai molo adong pribadi nasodinggan berinteraksi dengan pribadi yang lain, maka terjadilah interaksi yang penuh dengan konflik, perpecahan, pergutu-gutuan. Oleh karena itu semuanya kita harus kembali untuk mencoba merekonstruksi ulang pribadi-pribadi kita. Padu muhon roha pikiran
doh pabainan. Konsolidasi diri. Anak-anak terang sekarang sudah masuk pada tahap yang diikutkan untuk melakukan konsolidasi diri. Amangin ang tatadda majolo dirita. Kenoti syauton. Tadda majo dirim. Mari kita berada dirita. Mersiajar hita lau manada dirita ima marhite sorminan ni patiki. Na di jahaon patik di hital king. Wano. Marhite patiki nga sesuai. Marhite patik na tajahai tabadikot tu pangalahota. Maralo do tapature. Tapauli. Pado muhon roha do pikiran gabi jolma na pardame. Murado pado muhon roha do pikiran. Murado amang. Moldo. Merdo muroha do pikiran. Sipata murah sipata mol. Unggudangat do mol na. Unggudangat do kan. Atong bolo roha do pikiran dan boy berdamai. Bagaimana kita menjadi berdamai dengan relasi orang lain. Ini susah. Pengajaran iman di tengah tahun keluarga adalah membawa kita untuk mendamaikan hati dan pikiran kita. Suami berdamai dengan hati dan pikirannya. Lalu hati pikiran yang berdamai antara suami dan istri menjadi terjadi rumah tangga yang berdamai yang bermotokan home sweet home. Ale bolo so berdamai do roha do pikiran buahi ta gabi mardami do jol manasing. Buah cara ta mardami do amatta do inatta. Baru cara ta lo mardami do hot ya nakota. Lalu bagaimana kita memanusiakan sikap kemanusiaan kita terhadap manusia yang lain? Molo egois do hita. Neng merdami roh do pikiran hambatannya besar. Marsahit madongan sapunguan. Anggo rohana. Eta tatopot dong atas sapunguan non. Maihutton anggar dasar ikolau do hitamano poton tu rumah sakit. Jalabuanon 3 kilo gula do jeruk sabukus. Alita bani i. Boy do mabain jalang-jalang nebiate inang turinda ketua ni pungan kurdo. Bolo dia akan narung anggaran nak, bolo dihami akan dibona pasuk itu, torribedo aturani. Kalau lau borat tu rumah sakit ngapi teroi bersejabu, Pak Serli, ijo heping meju bah 200.000. Tu ahai hami neng mamering idan mersai nuang tu rumah sakit. Nang gua pala dongan dung si dongan do laborat tami mula di jalangan non ide. Oh, doh lemat pasat tabi kuda dokon repot ibotom. Hami siap punguan manjolo romano poto. Ima dokot itu ida midai na olo. Ale holan lau na sida hola sa marpungu be di harbangan di rumah sakit i. Aka punguan ni. Kaya mulai berpikir. Sa sitong na namar sahito nahuli tanon ngan namun saya. Kaya mulai. Anggoroha. Luar biasa do saja bukan. Gariada tergutir bolos sopi teritangion ketua. Dok sekretaris. Medok di grup WA, eta manatap dongan nama Said. Ale hola saat di harbangani nggak mulai pada berpikir, nahuli tan sasitong nai dongen. Holan neng masuk musik ruangan nai, sudah jarang musik merkur, jarang latihan. Nggak mulai, saya mari paru kilhon. Ujung namu dikiki nama dok hata punguani. Saat tu naritangnya kondisi tua, bolorap do si tua, bolorap do pandita. Saat tu namulak lupa maibana pas haton najinalo na siapa Serli. Laos mulak musai dilihat tu. Nahibat na musai laos ibana musai mamadok ditikin lalu mulaki. Sebelum marpisah kapungani. Hubering naking siam perhosana itikin amartangyangnya mang pandita. Mati doran nonin na musai. Tidak sesuai. Hati, pikiran, pembahenan, hatana, tangyangna. Dia meragukan doa. Dia tidak melakukan apanya dia. Orang yang berintegritas, dia utuh. Gabe saroha, sa pikiran ibana. Merdomu, ina di baga saroha, ina di baga sa pikiran, ina di dulahon. Membenahi diri. Ini dia cara untuk menjadi pribadi-pribadi. Anak-anak terang, benahi diri, konsolidasi pribadi. Di bagasan konsolidasi pribadi itu, boy ibana gabi patulong tada anak ni ulo dipata. Tinggal manahulumi
songon na pinagido ni patikon. Ay nahulop pinabdah mo na jolo. Sonari nung gabi anak ni hatiuron. Mangolu mahamu di bagasan hatiuron. Jika setiap pribadi yang sudah terkonsolidasi mendamaikan hati, pikiran, tindakan, maka dia berinteraksi dengan suami yang juga berperilaku yang demikian, maka terjadilah keluarga, relasi keluarga yang damai, pribadi yang berdamai, rumah tangga yang berdamai, rumah tangga yang menjadikannya, yang bermotokan home sweet home, yang menjadikan rumah tangga dan keluarganya sebagai tempat pelarian dari dunia. Gudang dohalak menjadikan dunia sebagai tempat pelarian dari rumah tangga. Hola mula amat tasya parkerijuan jam 3 jam 4 itu ngadala do pengabelo iban tu gerbang tol nasi. Tong saha iba di Jawa nol. Buhi ni nat tama bereng-bereng on baru ngutukun inna. Ngapi terma belok. Songon inang inata. Hola mula iba sa parkerijuan na neng mula tu Jawa na ngama belok mi iba na musi tu Jawa di tetangga do edana do kanasing, ngerumpi do kanasing. Aladang betah iba na di Jawa. Hola naneng neng do amat tanon pasi kopi norohana pitor mangela. Dia tidak rindu. Alai halak yang bermotokan home sweet home nangpe ibana di garejaon. Saya tod di pikiranna jempikan dok kami makan bersama dok gelek kuat tengenna. Ngamulai. Jempikan dok kami bu don roa mata di pergarejo dope asa buira hudul hami manang adong do di bagasa sadarion manang ano budari atugari bu ini kami merpukin na tebuhian semua berlomba ingin pulang ke rumah. Walaupun di sini saat ini saya masih hol neng mamereng buh ini geleng na. Saya masih hol geleng dari jauh lama kali sih mama ini. Jadi boleh masih hol geleng muna hola sata musak gereja pe. Mama kok lama kali bononin na sotung marungu-tungu toy nang. Aina home sweet home do hilalay bana. Nah saya dihalungut to do harorom. Nah yang paingot to jangan jadikan dunia sebagai tempat pelarian. You can buy a beautiful house, but you cannot buy a nice home. A nice home, beautiful house. Rumah yang cantik itu berbeda dengan a nice home. Rumah yang cantik bisa dibangun dengan harta kekayaan dan lain sebagainya. But a nice home adalah suasana soja bumpe na di sewamu pei na di kolong ni jembatan pehamu. A nice home, suasana yang dibangun oleh hati, yang dibangun dengan pengorbanan yang luar biasa, yang dibangun dengan pendamaian hati dan pikiran, dan itu sangat mahal. Pengosongan diri, kenosis adalah meninggalkan segala bentuk keangkuhan atau kepribadian. Tusido hita muse dipangido, gabi rumah tangga na bermotokan home sweet home. Iba tada paduahon, tada ni namagolo di bagat satiuron. Ala di tengah-tengah di rumah tangga ini batalo na gabi pangoli jala suami istri itu adalah pasangan hidup Tuhan. Parip ini di bata. Dari itu dok. Jemaat adalah parip ini di bata. Suami atau istri adalah parip ini di bata. Oleh karena itu siapa yang menatap wajah suaminya dia sedang menatap wajah Tuhan. Siapa yang menatap wajah istrinya dia sedang menatap wajah Tuhan. Molo ringgas amat tatu gereja dia sedang merawat janji setianya terhadap istrinya. Molo ringgas inat tatu gereja dia sedang berjuang merawat janji setianya ketika pernikahan terhadap pasangan hidupnya dan suaminya. Ima luar biasa na tanda-tanda ni ngolu ni jolma na mangolu di bagasan hatiuron. Udah ada 1 jam. Saya takut Pak Jakarta nih soalnya. Nanti pada merengut. Alani apa pendek majami tahu nanti. Patuduhon holong nirohatta tudongan jolma. Ala nungaro debata maka holongi jolma. Jolma pe songon jolma na pinaluan ni debata na sarupa dang bui ibadah merasa marhalobian sian ha jolmaon na asing. Diuru be debata do hita lahum mangulaon-ulaon sosiali. Manariod dongan.
Ima marhiti-hiti akapasu-pasu nadong dihita saluhu. Nah tapak kemai bahwa di sana ada tanggung jawab sosial yang harus kita sampaikan. Minimal di bagas rohar pikiranmu ada tanggung jawabmu membina orang lain, melakukan pendidikan penyadaran terhadap mereka yang kita anggap bodoh. Molotung acara dia itu kopi oto dengan mi ajari dongani. Unang laos gabi pauto-oto asa madebu ibana di bagas hotorna asa holak kita na boy marhamaju. Iko menjadi iringan-iringan bersama. Itu nang di tengah-tengah ini keluarga. Dalam rangka mewujudkan hidup dalam kasih karena Kristus Yesus telah menunjukkan kasihnya kepada manusia. Setiap keluarga, setiap orang Kristen harus menunjukkan kasih sesama. Setiap keluarga juga harus menjadi tempat lembaga melatih terwujudnya kasih Kristus. Setiap keluarga dan rumah tangga. Alani sokon halak Batak kita, sokon halak Kristen kita, carata laho mengulahu nolong ni rohani di bata tu dengan jolmon, taulah main nang tuak kadung ata jolm, jumolo ma tahaholongi, anak ni halak, boru ni halak, ipe asa tahaholongi anak do boru tasat diri. Setuju? Basongon laborat. Gabi masalah itu tenario. Baru pas ay marsipaturek kita, so ke kamu rosek jadi haga BP marjamita salah jamita namu. Abul orang pas ate pad ditanami. Jumulo mata haulongi anak ni halak do boru ni halak ipi asa tahaulongi anak do boru tasadiri. Dau. Mulai masalah aduh baru hati nah orang pas do. Pak Pendeta Sirait, Anggia, Inatta Buruaha, Naburji. Buru pasaribu, paribak kudikan ala buru sakale jauh. Buru pasaribu na burjui, na jujuk manuhur jasmu. Ali gudang hamulat yang mudang apala di lioko sudi itu bala. Kimata dani burjuna. Paribakku buru pasaribu yang mang ditanami borum dui manang boru ni halak. Amang situan nami para geda inatta margit buruaha. Boru pangaribuan inanggulakku. Borum di manang boru ni halak. Boru ni halak doh. Inang yang di sudut. Yang baju hijau. Amatta margaha. Manurung. Amatta marga manurung. Anak budi manang anak ni halak. Baru bahenot ta makaholongi anak ta do burut ta boro omak na bapak na dak taholongi. Ini yang disebut dengan keluar dari kerangka dirinya. Jadi bolu hudak pelaki gambaran tertusi dengan dohonoku di tengah-tengah di tahun pengajaran iman di tengah-tengah keluarga on. Kan pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Pemulihan relasi suami istri. Karena apabila itu dipulihkan, aka nasongonido boy bermotokan home sweet home. Anak-anak menjadi betah tinggal di rumah. Si matua peseleng malungun neng Roma nopat parumainna. Karena nggak culas, menantunya nggak culas gitu. Itu bahasa Jawa deh culas nene. Alela bok. Adong do ibana parumainna neng. Ani na lomor wan si batu anak, may kosongolin na. Jalay kosongolin may parumen, iko dineng-neng si batu anak. Ay di ito hera dongan na. Along na songoni. Halak na asing pe merasa itu adi gaduhami say singga do dijabuni amat toba na tabuan. Mekelek kali saya tabu ibana. Orang merasa menjadi at home. Jadi ido do nakiyani parjulu taholongi anak ni halak do boru ni halak benahi kembali bangun kembali, perbaharui kembali relasi suami istri di tengah-tengah rumah tangga. Diaka jol mana makaholongi patu pauni. Ido na tuk makaholongi anak dohot boruna sadiri. Amin. Senakingnya pay may mahamu itu ya. Sa teratuk mulak. Amin. Martang yang mahita.
Mandok mulai hati kami torupa mulai Tuhan di syala asinur hamdo banaboy kami di bagasa tikyo di bagasa rasni roha. Tepu kami marsaur baju pangdo saluk dan ruas ni uriam di haka bibeci jantung. Amanami inanami. Nagok akka parukilon na di tonga-tonga ni perdalan ni nguluna. Akka totangan di akka kebutuhan namar hais martuduk. Di akka lahu pasikop pun akka kebutuhan hopar tu akka na di dapot na. Gudang akka parukilon na sida li Tuhan. Alai diurupi horo na sida. Di lokotir ni lakka na sida rotu jorom. Lahu mangido pargugu siako. Asa margugu na sida manguduti akka. Hamaulon ni akka ngulu perjuangan hidup. Nanayang sihang ulur na sida tu bagasan minggu nanayang ro. Tuhan. Horasi na sida. Urupi na sida. Paso-paso na sida. Lehon pacarian na siya ko'y manabay pacarian na sida. Akasinamo na sida. Lam tabay Tuhan. Akaparbino Tuhan tu akayanakon na sida. Akadak dari sekolah minggu piali Tuhan nanayang pagudang-gudang na sida. Ibur-ibur magudang marihite-hite sinamot. Pacarian na toras na. Sikop akka si panganon na benon na li Tuhan. Ala di paradi na sida. Huriam joroon. Asadong do tu akka home no poso. Akadak danak no poso Tuhan. Gabi danak na marbisu. Lam tu maju na haduan. Parnguluan ni huriam haka bipeci cantungon. Tu akka tiki na mangion. Amanami inanami parhaladu ni huriam. Nasi pata tung macai tarsita do saluk na tiki na sida di tonga-tonga pakubasion ni huriam. Suang-suang ni nang aka seksi parhobas. Suang-suang ni nang aka punguan-punguan kor. Nasi pata gabi gumodang tiki na sida. Laho patupahon konsolidasi pakubasion ni huria. Boy do gabi tertaring aka keluarga Tuhan. Alehodo hupangido hami. Pamanat, pajamot. Ramot ya kageleng na. Molo tumpe ditinggal na sida di jabu nabi. Alani pakobasion ni huriam. Homa gabi amado ina laho pajamoton arta. Anak kon na sida. Dang marmara Tuhan. Mula na sida tu jabu nabi. Amanami inanami. Dari pakke huriam gabi panitia. Gabi seksi manang parhobas dia. Ditiki mula tu jabu nabi. Tok tong di ramoti ho. Bagasna do pangisina. Amanami parhaladu ni huriam padita pangula. Manang ICP na tinongos ni huriam kator pusat tu ingano. Horasi na sida, lampahehe, roa pikiran na sida. Toktong lehon haifason, asa margugu na sida, lahu patupahu pakubesion. Nadinggan di tonga-tonga ni huriam HKBP. Gudang doli Tuhan sepangidon nami tu arupamu. Alipos dorhan nami natung macai riritho. Lahu manarihon narumikot di bagasan ngulu nami mersada-sada. Di bagasan Kristus Yesus hai martang yang terupanmu. Amin.
Piliata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang hodo haroro wali salu silehuleo na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon harajommu di tonga-tonga ni uriam do di portivio. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadami kulang ni sileo-leo mitu hami. Asalam kir-kir hami maldok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ali amanami na di Banua Gijang, saya pinurbadia magwarmu, saya romaharajaumu, saya sauk malomo ni roham, di Banua tuang osongon na di Banua Gijang, leho matuhami sadarun hangulua siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongon nomor dosa tuhami, unang hami tugi otu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batamau. Di sodakot Tuhan di Batama puhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di Batama puhina tuho jala di pasar homanamina tuto dim.